Aḥric amenzu n temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel akked terbaɛt n Cclef, l'ASO Cclef, donc la mi-temps tessuli ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, timlilit i d-yettilin deg unnar Muḥemmed Bumeẓrag di Cclef. D acu kan, ayen d-yerran lwelha tamezwarut d Ḥadid i yuran akken iwata i temlilit-akini, u diɣenni ayen d-yerran lwelha i tikkelt nniḍen, donc Sadio Kanouté yerraṭi yiwen yiswi, amer yekkat s uqerruy-is s twenza-s, xaṭer tella tiyita s uqerruy-is s twenza, netta yekkat s uqerruy, meɛna s nnig uqerruy, yessufuɣ-itt ar berra n les buts. Ilaq ad yekkat s twenza, s uqerruy, meɛna s twenza. Malheureusement, chaque fois yettraṭi les buts akkagi i terbaɛt n la JSK, donc Sadio Kanouté, i tikkelt nniḍen, iḍeggeɛ yiwen n but yettwahegga akken yettlaqa, tili ad tt-id-tawi la JSK. Ad nwali mbeɛd ma yella-d kra deg uḥric wis sin. Donc timlilit i iɛeddan deg uḥric amezwaru, ur yi-d-fkeɣ kan wi d-yekkan akkit, d Ḥadid, Mɛemmri, Madani, Dris, Ben Zayed, Kanouté, Ɛemric, Ben Dawed, Buɛaliya, Budebbuz akked Watara. Akken kan tebda deg uḥric wis sin temlilit akini, ikcem-d Leḥlu Axrib, imahat ad iḥerrek tilufa. Tanemmirt-nwen.